Bwansu bw'omuguzi omurobiri okubwatya nigo bekirwe igoro y'emyaka 13 naigo abalinse y'emyaka eyo nigo balinse y'amorokereryo y'abaibuli. Umwana nari kuria ndera nonyora nyamasege yunga masege omogoko era ayun Wih tabon, curing kok bukan? Ongkarannya kan apa? Amura, ada. Ino che guapo vuoi che vale la tata? Abana bane. Dero mbuato mo pokianda gieko. Amai, na botoro charta, tomo koko watorero. Yo se kiao. Yani, mau minuta na kongo kumuna ngokirira. Pakana mualero. Etuani eria nel pakera rens. Amai. Kike go sa ko ndi. Eh? Kike go sa ko ndi ko ga tika. Bono numero jembalenga muri. Abana mbalenga muri. Babi. Bono renda nyumure babere. Igambang zaini. Aya. Igambang zaini. Igo akwa mwete. Bono nana biro mwana. Bono nana biro bugambi bono ndo bugambi. Seri munakonye. Nande kero ngo barigireri gambaro ikena rigireri na nyokora iga. Tindi korabuya muntu ndata yo kata. Bono muntu gatongo cha. Nande munango sabanya sai. Rochi neti nyaro. Bono muranyora ndi mu muranera basire gatya iga. Bokomba? Ya. Ira biasa. Ngakirende nzago. Aromo go kuino. Asa mangana iwate. Those are good news. Njua tengire yo kana na kona. Ay bakantenge. Abana bakantenge. Tengire style gete ndana korona. Nane goti na matere beka Tenga bile radio. Musikio cha. Omoika. Wa. Nane na matere goti na nyomba. Ngara tumichiras. Obisi eti obisi nasi akale ro obisi ya. Korase ke. Nane kisimi jiri jalo kwa kumandi ngo binambira na bakana bakeni. Not crying. Ngaki ngo kenda bona kasul. Và mong mỏi là thì chỉ có tay chia theo qua cái xì mía ra có thể gửi thế nào chứ?
tana kung'akira simu na namba yae natema kunyerigia ase simu yane ime nkanyora tiyo pi nataite kumwakira muguri ng'ang'a ibono rero aigwachi utaigocha notukwa inamba yae gete mwaka nabwate baka none yosinini koyo mwabo onsinini ng'obarengenera onsinini bose barengenera paka onsinini abwate esimu onsinini abere obotoba abanyasawa abwate bakesi wa aibo ntaratokonya onye igonya bakari buya igombuya bari totara igukene nande koruma igombuya bari yoko bakaro kumbuya bari ntaite nchento menyete chacha bakobera amabere tubabekere ne myeiga achaba irire bono mburani tu igintu kwara kokora mabere riori no amugakai atichi bono tigabera ande tanya kwa mugakai nguna kogende gasinge jaje koirira nanda amabere mugakosi nabangete nkonyiro onyori barua bya naga ni ya so mugaga toko mama bere weekend abakobere yana ndaira okay usama bere onje tinkoi ndina muganje tukutara ego usiroko genda ikubaheria babere hoya rebo tara kwanza tarira niga no nyoro ndi bono na kiorengerati bono na trojinga bono ka kimugaka yani sagini ikini gento bono gutakanana kwa kwana mone nse kurigere bono mwete myaka yawe yarachi nuga ne irio reto muntu isko gaigo osibino ne chianga ogokora no nchiango na yenta geturigere ibintu biri byatatu mino oichoria atiri bagandiri atebe tunga onye mubwate oyo murafiri ororaira no rakore gasi egero genda gose no ichori gose no irwe oberi bagabuna bono isorende arenge osoro naje okore gasi lakini toko genda gokore gasi niturandetera muswati iskoga maite mangana yo muswati samangana yinyomo neginto tokuira ngora chinga kichigoika gokonyora omuntu omoronge mbosankorete omuntu oyo gwati omutusika no bwatonde nandoranda gotebina ndakwerese ntinya nakikiagera nasibuka ngatigango tekia nakire kubanyonde na mama mogani ngocharire aro weekend ache gotukwana mama mogani narakara kwana no ene no enesi nakingo calling ali ama yes goseno gostiga ngotiganda ora njuke muntu bono ngimete na tokombera igo bono bono gosenche na gotebi ngaki omuseri kora kumanyete no viasi no nyuwe omuseri kora kuno viasi teto amaseri morore ayoka ano gwate kendo konde kenenge bono asa magana ayoko museri koraiga nabona amanya mopangita mongitana mobisa kemtona kwarasta uneteire kakwara sabuya pi mobisa ano tete konkoro pimbe kelira banti kabana baneroro otete konjikira mbeke moni mobisa otete kombekira ratirati ndembe mnege tenku ngara kemto kutetu timu akona pi ai no mara kemunto obacha pian yani namanya na okira ko bwana namanya na bwati musacho kumbe no ira kwa chakoli mabisa akane ona te otete musacho o musacho na rotete ke omo kira no bwate na ngomna mabisa ngekere ke mon ama kongo na ndama kongo o mano yo ke muntu ama ngana ya na makongo mogusu nyoka ngoma ata ali otigerie mbu sasa ono rende ntei baba marisera mugaka misa omwana oyo ke muntu nege kone kinkora ya ngakire bubi kero gukwana ke muntu nibu enkore etare enganya na ndi nkiakorire ke muntu atoreterretega ndai toro chibono gwachire ranji misari yago ntegese ne dance yago itansa dance kware gocha bono ranji igoro monyore kigose kyari gocha koro eredieria nabe getagotera gusagotera buru n'omuntu ogotere kwaye chianga chioka kobeke yanga na mumera kogenda gochia onsera tabu ati masikani nakina agoteberi nga osalirie rietari to maekenyo ngakioro chabana tawoko igona muikera ge itaga bukongocha okogenda ochire njetima iti asachire chiali ngangi chisere kekangera aba wateba gabe giti chianga chiri chiaye chiri tari chia masikani komwachi basa ndogore bimi kaibo nako bono
Ngoyo sariyo mwana oyo ne garaki. Kono jinga mbiyana mukinia. Enkeye nchina korra mwana undi no ina baba murumi nto gaiga enkeye ntoereru kono mwana nero chire gocha goncho kabuyeka. Kazira bona abo kaiga nabora ngatikandara ganda ndechikora bwati dini munuga. Nabora ngakungucha rero nabona arenge gocha tumwikaransi nche naye. Inde tumwerese buya tomotebi umwana one. Iko kwene tokomenya ubwima ense muneriga. Tabasa komenyera ense ye nekerunda abwate tige kumuyirare. Ono rindi nchige tekendo cheneke. Tutaratebya nyumba 10 itarajicha. Nchoma nyena tindasi nyupi. Ege ntongo koraneka. Dero marago bakara chebuyaga. Nuche ndikyo kora. To kwana kendi yons. Toro shindagira buya oro shindagira buyaga. Aragire turagire twens. Ekera tu aragire tu akolire abana bande bagenda bachiba baro bagenda inde tuikaranse nchinere naye inde tuchakomate rero marago barero tari tukolinde rero marago tumwerese buya ekarikana omwana oyo ebintu mbirate bigwe n'abasani baye mpaka bamusali bono Omugaka misati tigango tebina. Mwana oli enjera ngenenera ge Italia. Oli tari mwana okugambirwa. Nyabeta. Yatoko abo mongi no bakasobo ndori ko mosama ndori ko mwaka ai kera abanyene araberororo turaratimoka tari babanyakenyoro abanyakenyoro ko betereri wako mung'anyo mongi no yomo asokore mepara na bayogota bwati amachiko yabagambi na ministry twamwire kurwana no burerobo tunyara ko bokei imeye county yetu ya Kisii eserikali ya county ya Kisii kwenekyo kweroberire kurwana oburwere bwesukari. And of course, the people-to-people engagement, especially the discussions on peace and security. Ense ya Kenya kobekese iyo koiwana kobwatirana nense ya Romania so kwegenderia se chinsemo au. Ndizi TV Ubwansu bw'omuguzi. Nyabeta. Tirayer, tukatukana masacho anapi. Tirayer, lakini utamaiti. Aje. Tigango tebi gagechemba. Onete utete musacho. Omusacho kana rotete kero mundu. Na mwanamke mujeuli munyanganye mume. Obo jeuli obote tokunyaka. Kira kira kuna matsingo okwana. Obo onya to mutati kyokara ne. Nkyokara ne. Oh, tete kero mundu wono. Onete yo mutata kana rotete kero mundu. Tigango tebi gagechemba. Jetindi kora kubiara. No tamaiti kora mbono kwa chekenyore kaya. Nana gotete musacho yeiga. Wekonkwanere no bwororake. Oche nege sende kingo kunya kompoite biarega. Mate siku hizi ndoli kona komisa bisa. Mogento kumuganyora. Lakini mbona ngenda amogeri haito kuganyora. Ono ase amangana yegasi atata. Nata itukuti kufuatilia. Lakini naro tere buya. Ebe buya. Tochimoga kangwa ndali ngachi koi achikoini kwa ya about yegasi ya. Ara agenda. Kufaulu. Kuchibono chakira kwa ndegasi. Akuchaka kwa ndegasi. Mwana ono mutinyo yo. Elinde ruchigasi gasi singo kwa riska na chigo chiko rosia besa twakora ya twaragire bono mwaka riri akora gusino mutinyo mwakami ebese ina bago kwanke egendere kuba mente elinde nchenge tome nyende cyagere ni process ntokori ko muri kutato mwana onda bono bugetenga nayo chakobere isiko gaka ucho okole chigasi churi sikyombe mugondo nkiamu ego pidi bono tori yumuntu tori akiki natebera naki netabana no muntu gokorika kyombe na mugo cyatinze bono arema obo gas ibinde bingo koraga byaro sikibesa mugaka ebese ina bago kwa ya nyugo ya mugaka ne ba ya mugaka ne ma ya mugaka na bongo mukwane mugaka no mwana abatuko kwanto igwana onyo pete tirioro cha karia ngaina nkore tari nyama tari ta koete mbani yanga ngulirite yuka
bono roche nagenda riri gacira ndacha korete hea ngindi akugurire no gusiga uragire abarende sagini tata umwana one rengera tigangende kiumbe kinza kianyuri lakini rende kindi gocha kuirura na mangana ya kabere nga noga ne ryobe people ngonche nkorenga naye mbwatega nje kunango woni gankurangiri kubaba nasumari naye kubira kai lakini ko erese na uteira kituga nyura kinga kingo konyora chire tata kwanza mwaro skills ote obukumanyi gwete bwalgu mwate ba mokali koli machere sima tinga gose machere ngongore to nyumba gose ne chingo yo machere na butukurira kitari kira chizi bono no bono na onchukara riri gacho machere gusogosoka na ndiki liji buga yo chigochi bono tindikora tonda ndate murage machere uri ara korwe gunia bono gose mbona toka sete tumba twali kwaria ano se mokali gota uri kombe bia maji bigi machere uri aka mokali ko beka yo machere zo inya ine gatia jati mama mwe mwana sai wantebiri bono omwana one nabo nagotebire igo bono gakimuna nyibwete iga yani okware kubwata amacha yombekere bese ninge isibi kose nindambuke nande mbure taracha nyibwete muna bonere musimu gwembura bono ntari sibiti mapema ogochi kulindia inge isibo ne gange ngure kose mubiro yone norambuke tekera amacha itigange ndagocha nyumba ndole kwende mbeke yanga yo gochibwesiberie tawa rinye mukinge ndagwesibia ana lete beshe ni bonango wike ora bwango bana omwana Lero na kimwacha mapema igarini. Lero umetebunere weekend egasi kwera mapema. That's why tuachilia. Alafu na pia wakora ngwanda kwa nyori bindu. Ile namba ke school. Nikana tebu. Kila sesiwa samande. Ngomande yo ta. Nje gasi na tena leo tin kwa. Sababu yake tin kwa nesingi chomo ko. Bono tetera romba bang. Chianga chire bikwere ndegorari mutigete biru. Akisha chianga charusiwo. Ne rumu nero ya mu. Mogenaro ra chensa kindi kyonsiga. Mogeni mana. Ato etokinge rumiri ne rabi. Ewana ni. Alafu gento kende ndagete mubwati amachi. Ye twaniria nene. Twaniria ebe kuriko ina gotogoto bono mapema. Oto igwana ni. Sawa, tiana ara enda uchiruguraria mnembure ya tu tega matoke na ri gwire tianga bera ta tuiga. Ndoro gusana kongete ya timbo kiwo chagai. Sawa sawa. Tatu nindonge nataka gotema. Mogeni naro rugo chagai. Mogeni unyinde kyo. Musani ni kitokora na erega sio bisi. Ante beti ya chacha gutara guchanka. Musani kumaite basani na bangi. A friend tu ya ntokora na erega si. Lakini mumra uso muizeki. Ichabe umusani maboko nyamere se gasi ari. Tabamni bage mwanda tera muisonde gai. Kaya utari kiba. Uri ne rato konya na erega si gari biyiga.
Ona kiantebe tinga chikotara gocha muntu naratiga nagotebe. Sawa bono bokongumbo iyo nyono musani umuya nabagocha. Mato mucyo gotarwa no mucyo sesemi. Mucyo abageni bagocha no mucyo sesemi. Lakini ndari ibago bimwanda tara biro bitintage. Enjera ngorokie amagoro gendege kuba yani taro chinganje mamu mwabo. Olitari mwana toramugambere nje naye. Nakikiagera ngo nakokwana michikumiga bachicha bamasoki koruga nege ne chinguru. Bamoira boya ngumbali abero. Ndete komorraga. Oyo no mwana nyaruka. Nabo yeri baro no motebi agendo. Ingonye yasinyete. Radio kagete radio bamenye radio kagete radio ogoja kubitira ryo muntu. Tako endonyo anda akole ebinde ankyo chotindeke. Omokungu nero kwagacha mwaya na maboka ya bere. Kino kiwa nonta gite. Kino kiwa nonta gite bano mwerese bono. Lero mara kwa bano kyo kumwerese ya mara kwa bano. Kino kitwa kumatebire. Ke muntu gata agolete buoye. Tigage ndagacha buoye atarerega na maboka ya bere. Tomwerese buna abantu bakomenya. Kagosinya michikumi ya masoki. Ndete komorra. Alisera ono mongone. Chinte kenda gatabineke. Omwana oyo itoyo one na bakiri arabe oyo ito togwitira ko egento togo korankiriga ne mini tomo beke stumwa kibiboko nabonko murazi bokibirusa paku mwana oyo ndalenga osoirere ine tagoja kusinya bana ngabana ochire buaye ngabana bero muntu amane aje mpaka ati kutusaliga igami ekera ichaga iga enkeje kera rwete ga kaenda buaye iga rwete ga iga namaskania manene paka nganja ki mwana one bono nyode nkayaye abere buya lakini bono nganyo ikire garia onjo kanire bono ochire ga bono egento nkira ta koreta soborere buaye bono nakibona geko gera bono gucha aonjo kire kurende na tebi ku kwetoro munu no munu one kera tu amatebiri nimaite ngata komacha taiwo toteme bakirieta ya maskanirira nebuna tu arenge kale asenge nchono na haso elibona bakala tabanga mwana musikivu hakanyu mchana kutu omwana moiwe taliko na konyu lituko ligima gata ebigulimo igakoigwa akimo gushya tabetenga no ngano gambero muya to gambero mobe kolende ayons maragoba dero yatingo chakaenda sibaka kabalia stoko ya twara buta dero ngwangu ngocha none ngwamera na kimogo kama ndole na kimogo siekera no injera yarongoro si ndagira mapema oro mapema turagere genkyo to isaranze mesa tomokwane inde tomokwane re buya kapisa ego sinya gakyo mogaka na iroreire sana michi 10 sawa bono tiganda kuburia haina maya etira nchi swanyomba turagere akai gojibori gojibori wa Mobisa kare kana kurangeini. Wono ntake tongite. Tochkombe kasumu yoko teba. Nte tongite. Nkubona iga. Ngite. Mobisa ngite. Ngite kwe. Ngite. Ya kombwa. Ngite kwe. Na tebe ngite kwe. Ai tenki ni squad sa. Ngite. Nda toki yo ngite. Ngite kwe. Te ochkombe kare sumu. Akamoni ke batochkonye kare to nkusa ya bona iga. Ngite mobisa. Ayango kinia ni squad. Ngite. Go kini ni squad. Go kini ni squad ya. No manye. Nano mota inga kinje bokaho turi konseri ni chabana ngo chikomenya nayo
Mbea ndi. Agina ko. Wale ko masimona mangiriko. No metanga yo masimoko. Oke sije moko gamba. Tari okugamba. Sumate tostanya tata gotengansa iga. Ngori na kirendo mogoko no yoki. Anya tari amasikani. Kona ngona ngotengo gwakanda. Lakini ko chagweta limono. Inje ngongese. Tata ko chanya na kongesi. Nyabeta. Laboratory ya Dynapath nigibwate ebirenko byaigoro byobokoreri bokorenka marwaire bagotumia teknoloji yekerero nekimashini cyekerero gwetera sobokoreri bwabo bya nigo bancheire nekiumbe gya Kenya Medical Laboratory Tech and Technologist Board iliyokurwa bokoreri obwo samugeta ngurukuna unarega kama elaptech por Dynapath Laboratories. Itari itumu ya toro kurira marwiri na malaria, kuri tore sukari, tupima blood pressure, kupima tore kidneys, kupima tore liver function test zonse laboratory. Nkuru baro bokoreri buna microbiology, clinical chemistry, hematology, cancer screening, histopathology. Abo igokorenka amarwiri buna HIV, brucellosis, gose oburwiri bwa mabere, arthritis na yanda mange. Boigon korenka bale omubere bwensi, asa marwiri buna prostate cancer, asa mange. Batalire imeju mochobo songo, asa magacho asansura complex center of Capital Roundabout angena National Bank kusoba kiresimi. Najali afya yako, usigoje kuungua ndiposa ututembelee. Dynapath Laboratories, a legacy of excellence. Omurigireria bwe television ya Ndizi TV nigo tugukwiraniria ngambia muno asoko genderera guturigireria na gutusira kira rituko asemerubirio yaitu yonsi chinsemero ngebereneye bono onye kendegia korekanire asekenyurukiao ekiotagete utumanye asubwango mono abonda isi veke nambeye asesemiao enotisano na ibire